G'uiˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ daꞈ. Hawˬ hk'aˇ chehˇ meh bon g'awˇ g'uˇ hui teˇ moˍ ha taˇ la g'uˇ suhˍ, g'uˇ suhˍ g'uˇ suhˍ maˇ daꞈ. Bon shaˍ piˇ hui g'uˇ suhˍ g'uˇ suhˍ laꞈ. Awˬ chi oˇ ve hui g'a, g'uˇ suhˍ laꞈ k'o, g'uˇ suhˍ g'uˇ suhˍ jiˇ laꞈ. G'uˇ suhˍ laꞈ, g'uˇ suhˍ laꞈ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peu laꞈ k'awꞈ caˉ la ve yoˬ. Eˬ, teˇ shiˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ geh teˇ geh bon lawˉ k'oˍ pui ve htaꞈ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh taˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw teˇ geh chiˇ a shaˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ le le nawˬ g'aw sheh yuˬ ponˬ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htaˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, a hkaw aˬ yaˇ g'a chehˇ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'a k'a chiˇ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hk'e shawˍ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ. G'a k'a chiˇ mvuh tuˬ ve teˇ g'aˇ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, yaꞈ puiˉ haˉ nyi taw teˇ taw bon lawˉ k'oˍ pui kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ ha hpu shi hk'e sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawˉ peu teˇ pfuhˍ chiˇ mvuh chehˇ laˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh chehˇ laˇ, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw leuˆ k'ai chehˇ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'awˇ nyi chiˇ mvuh pui tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ laˇ, chiˇ mvuh chehˇ laˇ, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw leuˆ k'ai chehˇ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'awˇ nyi chiˇ mvuh pui tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, cawˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve hk'aw lo chiˇ mvuh ve leh a caˇ lo teˇ ceuˬ ha lehˬ chehˇ htaˇ laˇ, dawˇ haˍ htaˇ laˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ lo g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve htawˇ chiˇ mvuh sheˍ. Hk'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ ve. peu-eˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ g'a va puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ piˇ-a veuˬ. K'o dawˇ k'o daꞈ a k'oˆ baˬ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ nyi peuˬ teˇ peuˬ teˇ geh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. ဒုက္ခတွေမှာ စိတ်ပျက်ဝမ်းနည်းရင် ယေရှုရှင်ကို အောက်မေ့သတိရပါ။ သင်ကို စောင့်မပို့ဆောင် ကောင်းချီးပေးမည်။ ကိုယ်တော်ကိုသာ အားကိုးပါ။ ဒုက္ခတွေမှာ စိတ်ပျက်ဝမ်းနည်းရင် ယေရှုရှင်ကို အောက်မေ့သတိရပါ။ သင်ကို စောင့်မပို့ဆောင် ကောင်းချီးပေးမည်။ ကိုယ်တော်ကိုသာ အားကိုးပါ။ လောကမှာ လိုက်တိုက်ခတ်သောအခါ ကိုယ်တော်ရှင်သည် အနားမှာ မြဲစွာ လက်ကိုဆွဲ လက်ပို့ဆောင်တော်မူစွာ ကိုယ်တော်သာလျှင် ခိုလှုံရာ။ လောကမှာ လိုက်တိုက်ခတ်သောအခါ ကိုယ်တော်ရှင်သည် အနားမှာ မြဲစွာ လက်ကိုဆွဲ လက်ပို့ဆောင်တော်မူစွာ ကိုယ်တော်သာလျှင် ခိုလှုံရာ။ နှောင့်ယှက်ခြင်းများနဲ့တွေ့လျှင် ကျေးဇူးတော်ကို အမြဲချီးမွမ်းကြပါ။ နှိမ့်ချခြင်းဖြင့် ကိုယ်တော်ထက် ချဉ်းကပ်ပါ။ အသက်ထာဝရကို ရမည်။ ချစ်သူမိတ်ဆွေများ ဆုတ်ခွာသွားလျှင် သခင်ယေရှု အတူရှိမည် ဧကန်။ ဆုတောင်းခြင်းဖြင့် အသက်ရှင်ဖြစ်နေသကာ ငြိမ်သက်ခြင်း ဆိုနိုင်သည်။ လောကမှာ လိုက်တိုက်ခတ်သောအခါ ကိုယ်တော်ရှင်သည် အနားမှာ မြဲစွာ လက်ကိုဆွဲ လက်ပို့ဆောင်တော်မူစွာ ကိုယ်တော်သာလျှင် ခိုလှုံရာ။ လောကမှာ လိုက်တိုက်ခတ်သောအခါ ကိုယ်တော်ရှင်သည် အနားမှာ မြဲစွာ လက်ကိုဆွဲ လက်ပို့ဆောင်တော်မူစွာ ကိုယ်တော်သာလျှင် ခိုလှုံရာ။ လောကမှာ လိုက်တိုက်ခတ်သောအခါ ကိုယ်တော်ရှင်သည် အနားမှာ မြဲစွာ လက်ကိုဆွဲ လက်ပို့ဆောင်တော်မူစွာ ကိုယ်တော်သာလျှင် ခိုလှုံရာ။ လောကမှာ လိုက်တိုက်ခတ်သောအခါ ကိုယ်တော်ရှင်သည် အနားမှာ မြဲစွာ လက်ကိုဆွဲ လက်ပို့ဆောင်တော်မူစွာ ကိုယ်တော်သာလျှင် ခိုလှုံရာ။ Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve peuˬ kuiˬ g'a va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve haˍ ve sha ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngeh g'oꞈ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh taˉ leh nyiˇ tawˇ teˇ tawˇ bon lawˬ k'oˆ peuˬ ve htaꞈ teˇ geh loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh loˬ-a veuˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˇ jaw chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ taˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kaˇ taˇ yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ taˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ laˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ ka ve Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ. Shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 16. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, pui caˇ puiˉ ve leh chaw hk'aw hk'aw yuˬ g'a ve yoˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 21. 19 pawˆ ve ve chiˇ mvuh ve leh awˬ tawehˉ 14. Ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ 14, ka naˉ 14. Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ ve k'o, nawˬ hui lawˬ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ la tuˬ ve Yawˇlaˆ. Ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ k'o, k'aw meh leh awˬ jawˇ hpawˇ cawˬ ve k'aw meh leh naˍ baꞈ 422. 422. Awˬ lawn lonˉ Hkriꞈ yaˇ hui te kuiˬ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te kuiˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˉ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'awˇ taˍ-oꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ taˍ uiˍ, yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ-oˆ. Co caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˆ. Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, yeuˇ hkanˍ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi-a shaˉ-oˆ. Nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw hui htaꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ hui htaꞈ taˇ hkui piˇ, naꞈ piˇ ve ceh tiˉ te-oˆ. Ha lehˬ ve chaw hui geh teˇ geh ha lehˬ-oˆ. Hawˬ ve chaw hui geh teˇ geh hawˬ-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawꞈ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Shu haiˬ ve htaꞈ te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ. Teˇ g'aˇ le le htawꞈ bon jaˇ. Hpu taˇ shaw ve shaw chehˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ k'a laˇ tuˬ ve Peˍtruˆ. ဖွဲ့စည်းသတ္တမ တူညီရောက်စီလေးတွေနဲ့ စည်းလုံးချစ်အောင်မှာပဲ သွေးချစ်သူသူ တမည်တဲ့သားချစ်သူ ညီကိုမောင်ရင်နှမတွေပဲ တူလက်တွဲ ဒီကမ္ဘာမြေကို လာတည်မြှောက်ဖန်ဆင်းဆုံးလေ နိုင်ငံဝတ်ကို ထမ်းရည်သွေးချစ်တွေ နေရောင်ခြည်ကို ဖုံးကွယ်စေမယ့် နှောင့်ယှက်သူများ နေရာလုံးမဲ့ ယုံကြည်ချက်သာ ပေါင်းစည်းလာပါလို့ တတ်တဲ့ရောက်စီ မိုးသားကောင်းကင်ရဲ့ လာတဲ့ ဒီ လေးစက်ပြည့်ဖြာရှိရဲ့ မေတ္တာ ချစ်များအားပေး chi tuˬ, ညီအစ်ကိုမောင်ရင်းနှမတွေပဲ တူလက်တွဲ ဒီကမ္ဘာမြေကို လာသည်မျှပါစေဆုံးလေ နိုင်ငံကို ထဲရတွေ့ချစ်တွေ နေရောင်ခြည်ကို ဖုံးကွယ်စေမယ့် နှောင့်ယှက်သမျှ နေပြန်လို့မယ် ယုံကြည်ချက်ထား ပေါင်းစည်းလောက်ပါနေတဲ့ တဲ့ရောက်စီ ဘုရားကောင်းကင်ရဲ့ လာတဲ့ ဒီ လေးဆယ်ပြည့်ပြာရှိရဲ့ မေတ္တာကို ချီးမြှောက်အောင် ပြုလို့တိုင်း သိစေမည် ကိုယ်တော်အတွက် ဖြစ်စေမည် ပေါင်းစည်းလောက်ပါနေတဲ့ တဲ့ရောက်စီ ဘုရားကောင်းကင်ရဲ့ လာတဲ့ ဒီ လေးဆယ်ပြည့်ပြာရှိရဲ့ မေတ္တာကို ချီးမြှောက်အောင် ပြုလို့တိုင်း သိစေမည် ကိုယ်တော်အတွက် ဖြစ်စေမည် Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ hpehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve shinˉ nyi teˇ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ paˉ yaˇ nehˬ suhˍ iˉ co caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve kawˇ jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ce laˬ htaˇ, a hk'e le laˬ maˇ heˆ leh, teˇ g'aˇ taˇ tuˬ a ciˉ yuˬ laˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi lehˬ i jaˇ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh, nawˬ mvuhˇmiˬ luˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo uiˍ yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htehꞈ k'awꞈ paˍ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ k'awꞈ mehˆ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chi aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. A poˍ hk'ai laˇ tuˬ ve naˍ bon shehˉ. Teˇ pawˆ htaˇ, suhˆ hteuꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ leh, ca muiˬ puiˉ jaˇ ve suhˆ cehˬ lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ chi awˬ ma te leh ca muiˬ puiˉ ve nyi ma cawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ chi awˬ shu aꞈ kehˉ oˇ ve suhˆ cehˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ leh, shu aꞈ kehˉ mui leh peuˬ k'o, yawˇ chi awˬ shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ hk'aˇ nawˬ ca muiˬ ve ceˇ. Hk'e te teˇ nyi htaˇ hk'e gaˬ leh, pehˇ yehˉ teˇ hpaˍ chi yawˇ geh laˬ leh, yawˇ hui ve yehˬ, yawˇ hui ve pehˇ awˬ hpoˆ te tuˬ awˬ pon yawˇ geh, pehˇ awˬ hpoˆ te tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ peꞈ laˇ k'oˆ leh tawˇ nuˉ leh te leh yawˇ htaꞈ lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ chi awˬ pehˇ yehˉ chi teˇ hpaˍ g'uiˬ leh, nawˬ hui hk'e chiˇ nehˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ve awˬ k'aˉ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'aˬ hk'e te leh nawˬ hui ve awˬ hpoˆ htaꞈ te g'a tuˬ le, nawˬ hui ve yehˬ htaꞈ te g'a tuˬ le k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi awˬ haˉ k'ai haˉ k'ai na poˬ jaˇ, nawˬ hui ngaˬ geh vuiˇ kuiˬ awˬ tawˆ k'ai k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh pehˇ yehˉ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a leh, yawˇ hui chi awˬ nyi ma maˇ sha sha te leh tawˆ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hui chi awˬ chi ve shiˆ cehˬ lonˉ leh vuiˇ kuiˬ awˬ maˇ k'ai k'ai te leh, shiˆ cehˬ lonˉ chi ve leh niˇ kuiˬ awˬ lo yawˇ hui chehˇ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ shawˉ hk'e k'awꞈ gaˬ leh yawˇ hui chi awˬ shiˆ cehˬ lonˉ chi ve geh k'awꞈ k'ai ve ceˇ. K'ai leh, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ piˇ ve hk'e le, yawˇ hui chi awˬ awˉ lawˉ pui teˇ pawˆ htaˇ k'oˆ piˇ ve hk'e le, shiˆ cehˬ lonˉ chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˆ cehˬ lonˉ chi awˬ oˇ teˇ hkui gaˬ leh yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ piˇ leh, yawˇ ve awˬ k'aˉ awˬ hk'oˆ lo awˬ hpoˆ te tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ chi awˬ suhˆ hkaˆ paˍ, suhˆ htu paˍ nyiˇ g'aˇ chi awˬ oˇ ve chi ve suhˆ chi lonˉ awˬ hk'aw laˬ leh suhˆ ca htu la tuˬ awˬ pon laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chi awˬ chi ve suhˆ cehˬ lonˉ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ chi k'oˆ ve ceˇ, chi ve suhˆ cehˬ lonˉ chi awˬ uiˍ jaˇ, peuˬ k'o daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ leh yawˇ hui suhˆ oˇ ve suhˆ teˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, suhˆ daꞈ ve teˇ kaꞈ chi ma ma g'a tuˬ yoˬ k'oˆ daꞈ leh yawˇ hui chi awˬ suhˆ chi htaꞈ htu tuˬ awˬ pon awˬ paˇ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ teˇ hkui htaˇ chi awˬ pehˇ yehˬ chi teˇ hpaˍ chi tawˆ la leh yawˇ hui htaꞈ cheꞈ a te piˇ ve ceˇ. Cheꞈ a te piˇ leh yawˇ hui htaꞈ yawˇ hui kaꞈ kawˆ jaˇ leh teˇ pawˆ aˉ hk'aw lo g'uiˇ k'oꞈ e ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ teˇ hkui htaˇ chi awˬ suhˆ cehˬ lonˉ chi ve kaꞈ pehˇ yehˬ htaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw piˇ leh yawˇ hui chi awˬ leh meuˇ htaˇ aˬ ma hpehꞈ a le g'oˇ k'o, hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ chehˇ leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ te chehˇ ve ceˇ. A po ehˉ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma ve henˇ yuˬ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, shu tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, shu loˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nehˬ maˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ga piˇ tuˬ awˬ pon leh, ga piˇ k'o nehˬ maˇ hui teˇ nyi loˍ la ve tuꞈ hkanˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shu kaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve leh, shu htaꞈ daꞈ ve te piˇ k'o, daꞈ ve oˇ ve chi nehˬ maˇ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la leh, shu nehˬ maˇ hui htaꞈ daꞈ ve k'awꞈ te laˇ tuˬ ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ga laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ca htawˇ. Haiˬ ve yaꞈ k'aw tiˉ taˇ k'ai chehˇ, chaꞈ chiˆ ve tawˇ tiˉ taˇ yaw chehˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ heˆ laˇ. K'awꞈ ve yaꞈ k'aw hteˇ la tuˬ po, hoꞈ ve miˬguiˬ hteˇ la tuˬ po, G'uiˬsha a loˍ htaˇ yaꞈ caˆ loˬ. Hpehꞈ la tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ mawˬ teˇ kaˬ le, nawˬ hui k'ai hk'aw awˬ g'euˆ tawˆ la piˇ loˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo cawˬ ve kehˬ ve awˬ g'euˆ hk'e, yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ po, nawˬ ve taˇ heˆ chi maˇ peꞈ maˇ pa k'o, nawˬ sho paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ ve haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ leh, nawˬ ve baˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la g'a tuˬ po, mvuhˇ nyi maˇ k'ai sheˍ, co caˇ leh kanˉ te awˬ yanˇ peuˬ k'ai k'o, nawˬ dawˇ dawˇ mawˬ laˇ. Haiˬ ve yaꞈ k'aw tiˉ taˇ k'ai chehˇ, chaꞈ chiˆ ve tawˇ tiˉ taˇ yaw chehˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ heˆ laˇ. K'awꞈ ve yaꞈ k'aw hteˇ la tuˬ po, hoꞈ ve miˬguiˬ hteˇ la tuˬ po, G'uiˬsha a loˍ htaˇ yaꞈ caˆ loˬ. Hpehꞈ la tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ mawˬ teˇ kaˬ le, nawˬ hui k'ai hk'aw awˬ g'euˆ tawˆ la piˇ loˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo cawˬ ve kehˬ ve awˬ g'euˆ hk'e, yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ po, nawˬ ve taˇ heˆ chi maˇ peꞈ maˇ pa k'o, nawˬ sho paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ ve haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ leh, nawˬ ve baˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la g'a tuˬ po, mvuhˇ nyi maˇ k'ai sheˍ, co caˇ leh kanˉ te awˬ yanˇ peuˬ k'ai k'o, nawˬ dawˇ dawˇ mawˬ laˇ. G'a tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ mawˬ teˇ kaˬ le, nawˬ hui k'ai hk'aw awˬ g'euˆ tawˆ la piˇ loˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo cawˬ ve kehˬ ve awˬ g'euˆ hk'e, yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ po, nawˬ ve taˇ heˆ chi maˇ peꞈ maˇ pa k'o, nawˬ sho paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ ve haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ leh, nawˬ ve baˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la g'a tuˬ po, mvuhˇ sheˍ, co caˇ leh kanˉ te. Awˬ yanˇ peuˬ k'ai k'o, nawˬ dawˇ nawˇ mawˬ laˇ. Awˬ yanˇ peuˬ k'ai k'o, dawˇ nawˇ mawˬ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve Saˍ laꞈ ma mvuhˇ raˬ leh htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ siˍ seˍ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ tcuh laˇ ve, yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ k'oˆ laˇ htawˇ, kanˉ laiˉ ceuˬ htaw ve maˇ chehˇ cawˇ ve pa taw leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a piˇ daꞈ taˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ k'o lehˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh laˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha piˇ, ha lehˬ piˇ lehˬ, uiˍ la daꞈ la piˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ, nawˬ hui teˇ hpaˍ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw lo hkanˍ caˇ leh tawˆ la ve teˇ ceuˬ chi a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ htaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ hui hk'a shuˍ shuˍ bon yehˬ chi teˇ maˬ hawˉ lo yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te jawˬ taˉ leh uiˍ taˆ la taˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han leh chi teˇ hkui ve awˬ hoꞈ awˬ han teˇ maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o, bon yehˬ chi ve g'uˇ suhˍ lo aˉ pawˇ teˇ hpaˍ peh jaˇ. Aˉ pawˇ deˬ hk'e le yoˬ le. Aˉ pawˇ teˇ hpaˍ peh jaˇ. Mawˇ hawˉ paˇ lo gaˬ taˆ le, yiˍ miˉ teˇ maˬ cawˬ oˇ te taˆ la ve, cawˬ paˇ te hpeꞈ, oˇ paˇ te hpeuꞈ chi beuꞈ hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo bon lawˬ la ve, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hkawˇ yehˬ te jawˬ ve yoˬ. Hkawˇ yehˬ te shawˉ ve yoˬ. Hkawˇ yehˬ te puiˉ la ve yoˬ. Shinˉ nyi leuˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ te jawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a yaꞈ taw g'uˇ leh hpehˇ k'ai aˉ naˍ maˇ nawˇ le. Awˬ lawn k'o te jawˬ ve naˉ, coˇ caˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve hk'e le coˇ caˇ taˉ ve yoˬ. Oˇ htaˇ k'o cawˬ paˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ chi, chi teˇ hkui hk'e le maˇ heˆ. Naˍ k'oˆ cehˬ lonˉ peh ve pa taw leh le, liꞈ henˇ hpehˇ laˇ k'o kaꞈ haˆ maˇ k'oꞈ-e, oˇ naˍ k'oˆ hpaꞈ meuˆ ce la ve g'aꞈ g'awˆ toˇ ve mehˍ le. Oˇ ve aꞈ g'awˆ g'a k'o, naˍ k'oˆ hpaꞈ k'a ce la ve aꞈ g'awˆ leh uˉ tuˇ peuˬ hawˉ teh zuhꞈ k'o, nawˬ ve chaw haˉ paˍ nawˬ g'a tuˬ ve zuhꞈ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ k'o, cawˬ ehˉ g'aꞈ yuˬ mehˆ aˉ hk'aw maˇ k'oꞈ-e hkiˇ le. Awˬ e jawꞈ loˍ laˇ ve, oˇ ve suhˆ hpaꞈ teˇ hpaˍ g'aꞈ g'a tuˬ ve aꞈ g'uiˇ ve naˉ, suhˆ hpaꞈ k'a ce la k'o leh g'uiˇ leh g'aꞈ g'awˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui chehˇ a kuiˬ KLBA le. Oˇ teˇ hk'aˇ chi oˇ hk'e htaˇ k'o Christmas suhˆ cehˬ leh hko hk'e le hk'a dehꞈ k'oˆ a ve mehˍ, saˍ laꞈ ma lawˇ cuˇ neuˬ htaˇ chehˇ ve, ngaˬ hui a Sunday school maˍ laˇ ve. Oˇ teˇ hk'aˇ lo mawˬ le daꞈ jaˇ, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ moˍ hpoˆ meu ve yoˬ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ ma lawˇ cuˇ neuˬ htaˇ ngaˬ hui a Sunday school maˍ laˇ ve, yawˇ aꞈ nyi a k'o hpehꞈ gaˇ jaˇ. G'uiˇ leuˉ g'uiˇ leuˉ te k'o pawehˇ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ Christmas gaˬ laˇ k'o lehˬ, October, November k'o ngaˬ hui kanˉ maˇ jaˇ mehˍ, pawehˇ kaˆ shawˉ ve, Jingle Bell kaˆ ve le, sawˉ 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 te k'o leh yawˇ maˍ laˇ ve, Japan hteh du k'oˆ kaꞈ shehˆ hk'oˆ g'a yuˬ mehˍ, hk'awꞈ nawˉ kaꞈ tsuhꞈ awˬ hk'awˉ kaꞈ teˇ hk'oˆ, awˬ na kaꞈ teˇ hk'oˆ te k'o le pawehˇ te jawˬ ve, saˍ laꞈ ma geh pawehˇ henˇ ve le, oˇ hk'e te uiˍ la ve le. Hk'e k'o siˍ iˉ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ k'o, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ meuˇ kuiˬ chaw g'uˇ suhˍ paˉ lo dawˇ nawˇ jaˇ ve a pi na loꞈ k'oˆ ve a pi teˇ g'aˇ cawˬ taˉ a. Laꞈ nawˉ ehˉ kaꞈ k'awꞈ lehꞈ te k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ tawˇ maˇ g'a yaw daꞈ mehˍ. Laˬ leh chaw k'ehˬ pfuhˇ ve awˬ chu diˬ lawˇ k'ehˉ tsuhꞈ la ve, tawˇ maˇ jaˇ k'o k'o le. A pi oˇ ve aꞈ kawˆ jaˇ mehˍ, yaˇ ehˉ htaˇ le, yawˇ leh tu leh nawˬ paˇ mawˬ a laˇ k'o lehˬ nawˬ aꞈ k'ehˉ tsuhꞈ la ve tehꞈ taˇ shaꞈ loˬ le, nawˬ tawˇ maˇ jaˇ k'o. Oˇ hk'e te leh ngaˬ hui aꞈ k'ai chehˇ k'o maˍ taˉ laˇ ve le. Yawˇ ve cawˬ k'awehꞈ teˇ maˬ cawˬ, oˇ ve leh juˆ suhˉ a laˇ k'o kaꞈ naˬ jaˇ mehˍ a pi oˇ ve le. Hk'a bvuhˬ lo ehˉ teˇ maˬ pfuhˇ k'o mawˇ hawˉ to ve, bon heuˆ jaˇ a pi oˇ teˇ g'aˇ le. Ngaˬ hui aꞈ chi hk'e te leh k'ai chehˇ, G'uiˬsha ve bon yaꞈ tawˇ maˇ g'a yaw daꞈ k'oˆ k'o, maˍ la taˉ ve le. Chi hk'e te jawˬ leh dawˇ nawˇ a k'oˆ gaˇ ve naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ. Mawˇ jaˇ awˬ lawn yaꞈ nyi awˬ mawˇ la awˬ leh le. Nawˬ hui hk'e le yaˇ nehˬ yaˇ nu kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ. Nawˬ hui hk'e le k'awꞈ nehˬ a gaˇ ve le. Chi nehˬ teˇ chi awˇ ngaˇ hk'awehꞈ k'awꞈ hpehꞈ a gaˇ jaˇ le. Nawˬ hui hk'e le nehˬ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh taˆ la ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui Shiˉloꞈ hk'aˆ piˍ, Shiˉloꞈ teˇ nyiˇ leh nawehˆ nawˇ caˇ eˇ LBC border lonˉ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te leh awˬ teˇ moˍ chi hk'e te sheh k'ai tcuh taˉ laˇ ve yaꞈ nyi nawˬ hui hk'e le yoˬ le. Hk'a dehꞈ te jawˬ k'oˆ gaˇ ve, leuˆ taˉ laˇ ve leh te taˉ ve, te jawˬ taˉ ve chi ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ lawˬ le. Haꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon cawˬ jaˇ law mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ leh awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw, yaꞈ sheh htaˇ saˍ laꞈ ma htaꞈ piˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ le. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 11 te leh 12 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ shu htaꞈ tawˇ piˇ leh maˍ piˇ-oˆ. Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve yonˍ ve leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ, awˬ lawn lonˉ lehˬ, nawˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha a loˍ biˇ la piˇ. Nawˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la piˇ. သင်အားဖြင့် ဘုရားသခင် အလိုတော် ပြည့်စုံစေပါ။ Hk'e ma pa taw leh yaꞈ nyi awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ tuˬ dawˇ nyi le k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ hkawˇ tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ le, လူ့အလို နတ်မလိုက်နိုင်ဘူး။ Chaw yaˇ ve a loˍ a neˇ kaꞈ g'aꞈ maˇ g'a le, g'aꞈ maˇ mi, g'aꞈ te laˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o awˬ lawn ehˉ chi ve geh teˇ geh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a loˍ chi maˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ pa la ve hk'a shuˍ shuˍ, mawˇ yehˇ hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ pa la ve, pa la ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh heuˆ gaˇ jaˇ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ g'a veuꞈ taˉ ve, g'a tcuhˉ taˉ ve hkuiˉ nuˆ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ leh yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi maˇ shuˍ daꞈ-o lawˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ hui ve awˬ co-e k'o score tcuhˉ jaˇ, ngaˬ hui score a g'a tcuhˉ jaw, aˉ ci ku hkuiˉ nuˆ tcuhˉ mehˍ ngaˬ hui teˇ co-e le. Maˇ heˆ maˇ cheˆ puiˉ le. Maˇ cheˆ puiˉ ve pa taw leh tcuhˉ bvuhˆ jaˇ k'o, oˇ te caˇ yaw k'ai leh aˉ hteꞈ aˉ yehˇ shaw cheˆ k'o, hkuiˉ nuˆ cheˆ-oˬ law ngaˬ e-oˬ ca k'oˆ piˇ k'o htawˆ suhˉ la ve le. Hpu maˇ cawˬ k'oˆ a k'o hkuiˉ nuˆ kaꞈ k'awꞈ te cheˆ ve k'oˆ ve le. Awˬ suhˉ heuˆ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi lehˬ yaˇ lehˬ score teˇ heuˆ gaˇ ve law, awˬ shehˉ awˬ shehˉ le. Ngaˬ hui maˇ g'a tcuhˉ taˉ jaw le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ laˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e, veuꞈ ve k'aˇ ve kaꞈ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ le. Veuꞈ k'aˇ ca veuꞈ leh maˇ zuhˇ taˍ heˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'e k'o, one set kaꞈ pehˇ jaˇ law. Veuꞈ tawˆ la laˇ ve kaꞈ teˇ shiˉ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ ca htaˆ veuꞈ le, pehˇ jaˇ. Chi hk'e te leh nawˬ hui g'a veuꞈ chehˇ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve nawˬ hui g'aꞈ mi chehˇ ve pa taw leh, hkehˆ ve yehˬ siˉ jaˇ peˍ pa la ve hk'a suhˍ hk'a miˇ nawˬ hui g'aꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ tuˬ awˬ pon htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Scientist liꞈ hkawˇ teˇ cawˆ ngaˬ dawˇ cawˇ a le. လှိုင်းလုံးမမီနိုင် မင်းရဲ့စိတ်တွေ မနေ့ကတစ်မျိုး ဒီနေ့တစ်ဖုံ k'oˆ ve le. လှိုင်းလုံးမမီနိုင် မင်းရဲ့စိတ်တွေ မနေ့ကတစ်မျိုး ဒီနေ့နောက်တစ်ဖုံ ဖြစ်လို့နေ k'oˆ ve le. Aˉ nyi teˇ ceuˬ yaꞈ nyi teˇ ceuˬ nawˬ ve nyi ma g'aꞈ maˇ mi ceˇ. Aˉ nyi k'o haꞈ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi k'o maˇ haꞈ-oˬ k'o k'oˆ laˇ ve a shuˍ a le. Hk'e k'o aˉ nyi teˇ ceuˬ yaꞈ nyi teˇ ceuˬ shawˉ pawˍ teˇ ceuˬ ve a shuˍ a le. Oˇ hk'e le ve a pa taw leh, haꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ-oˬ kaꞈ, maˇ k'awꞈ haꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ guiˇ laˇ ve mehˍ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ puiˉ ve law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw yaˇ ve a loˍ chi, chaw yaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi pa puiˉ jaˇ k'oˆ ve aꞈ, nawˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leuˉ leh na g'a ve awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˉ leh cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma a loˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ g'aꞈ k'ai, te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ k'oˆ ve aꞈ g'aꞈ nyi. Media awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw leh le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ pa la ve aꞈ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ tcuhˉ k'o teˇ ceuˬ mehˍ le, tawˆ la ve chaw kaꞈ maˇ mawˬ jaw. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw teˇ hk'aˇ taˆ k'o, nawehˆ yiˍ teˇ hkoˍ hkanˇ g'uˇ suhˍ meh mvuhˇ hpeuꞈ k'o yaˇ nehˬ maˇ jaˇ law maˬ. A ma te ve lehˬ oˇ meh shehˍ k'o shehˍ ma kaꞈ chehˇ a mawˬ na, kaꞈ htawˆ dawˬ ve k'oˆ ceˇ ngaˬ hui k'o maˇ shawˍ, kaꞈ htawˆ maˇ shiˍ htawˆ keu ve teˇ shiˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ htawˆ k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ na piˇ oˇ ve meh a htoꞈ ma leh kaꞈ htawˆ htawˆ keu ve k'oˆ ve leh maˇ heˆ. Oˇ ve awˬ g'uiˬ dawˬ a k'o zuhꞈ mehˍ jaˇ ceˇ. Ngaˬ hui maˇ k'oˆ kaꞈ zuhꞈ puiˉ jaˇ ve awˬ zuhꞈ mehˍ k'o, tuˬ k'awꞈ dawˬ a k'o leh maˇ naw puiˉ la hehˉ vaˬ k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e le ve hawˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Saˍ laꞈ ma awˬ nawˬ kaꞈ dawˬ a leh a k'awꞈ k'oˆ laˇ shawˍ le. Oˇ hk'e htaˇ k'o chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ kaˇ jaw. Yaꞈ nyi chi hk'e le ve kaˇ jaw ve, hehˆ piˇ dawˬ ve k'oˆ ceˇ ngaˬ maˇ kaˇ jaw le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shiˍ jaˇ mehˍ le. Ice, ngaˬ hui ice cream teˇ shiˍ ve oˇ hk'e htaˇ k'o yaˇ ehˉ htaˇ k'o ice cream le laˬ k'o chawꞈ lehꞈ ve oˇ ve teˇ shiˍ yaꞈ nyi maˇ heˆ law. Laiˉ ceuˬ awˬ meh aꞈ cuˇ leh oˇ pehˬ jaˇ-oˬ law mehˍ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te chehˇ k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ tuˬ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ le. Dawˇ nyi mehˍ le. Te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ? G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ te tuˬ laˇ? neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ laˇ. Leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ nawˬ hui paˇ lo teh a laˇ ve, leuˆ yuˬ yehˇ puiˉ tuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ leuˆ puiˉ tuˬ loˍ ve mehˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Teh a laˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ caˇ tuˬ maˇ heˆ. Hawˉ a laˇ ve mawˇ hk'a peu-eˬ nawˬ vuiˬ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ hawˍ laˇ, nawˬ yehˇ cawˇ laˇ, nawˬ caˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi sheˍ. Yaꞈ puiˉ yaˇ nehˬ shehˆ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ, Daˍyeˍlaˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 te leh 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ yehˬ hk'aw lo caˍ piˇ ve caˇ tuˬ aꞈ maˇ caˇ leh, chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ te ve awˬ lawn ngeh chaw g'a k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to aꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ ve caˇ tuˬ yawˇ hui maˇ caˇ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ shu aꞈ kehˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ jaˇ le. G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ shu caˍ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ caˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve pa taw leh, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh ceh caˇ ve kaꞈ shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ k'oˆ ve, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 14 g'a mawˬ. Shu caˇ ve hk'e maˇ caˇ kaꞈ shu aꞈ kehˉ k'awꞈ daꞈ ve chi htaꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh G'uiˬsha haꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve te piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yaˇ paˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ cawˬ la piˇ ve ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Daˍyeˍlaˆ k'o, zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ ve cuˇ yiˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ g'a ve chi htaꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha kawˆ ve htaꞈ pa taw leh daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ g'a ve law le. Yaꞈ nyi ngaˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ jaˇ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh coˇ caˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ meh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ le, shu hk'a teh a laˇ ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. A naˬ ca cawˬ a laˇ k'o, siˉ choˬ a naˬ ca hpehꞈ a laˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, shu caˇ ve hk'e le maˇ g'a caˇ-oˬ law mehˍ le. Shu dawˬ ve hk'e le kaꞈ maˇ g'a dawˬ law. Chi ma ma kaꞈ caˇ maˇ hpehꞈ le. Htawnˍ ma kaꞈ ciˉ cehˇ ceh g'a caˇ ve, hk'a bvuhˆ hk'a sehˍ le caˇ keu maˇ hpehꞈ-oˬ. A naˬ g'a shawˍ tehˆ nyi ve, chu jaˇ laˇ k'o, awˬ chu teˇ hpaˍ maˇ jaˇ laˇ k'o le, awˬ chu maˇ g'a caˇ. Awˬ chu aꞈ ce k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a caˇ ve. K'oˆ gaˇ ve chi, ngaˬ hui hk'a caˇ gaˇ ve hk'a peu-eˬ maˇ g'a caˇ-oˬ law le, a naˬ pa taw leh. Hk'e k'o hk'e a, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu hk'a teh a laˇ ve hk'a peu-eˬ maˇ caˇ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˇ ve pa taw leh G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 39, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 39, ka naˉ ehˉ 7 te leh 10 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ awˬ lawn chi teˇ hk'aˇ lo 39 ka naˉ ehˉ 7 te leh awˬ hawˉ lo teˇ taw htaꞈ ceh tiˉ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ chi awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, jawˇmawˇ maˇ hk'awˇ faˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hkiˉ awˬ naˬ chi maˇ hkawˇ k'o ဆွဲဆောင်မှု cawˬ jaˇ ve le. Chaw yaˇ ve nyi ma g'awˬ yuˬ g'a lawˬ lawˬ awˬ hkiˉ daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e a, yawˇ ve awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve pa taw leh teˇ nyi teˇ nyi g'a mawˬ chehˇ ve jawˇmawˇ ma, Pawˇtiˆhpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ le. Yawˇ geh zuhꞈ la tuˬ beˬ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ vaˇ chi ve awˬ hk'aw lo maˇ k'a suh taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ tawˆ e g'a ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve le, maˇ daꞈ ve maˇ te. Hawˉ yehˬ chi ve htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ taˉ laˇ ve, nawˬ teˇ g'aˇ ponˬ e k'o k'oˆ ve mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ aꞈ laˇ ve yoˬ le, nawˬ aꞈ maˇ heˆ k'o le, G'uiˬsha maˇ g'a te yaꞈ tuˬ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve nyi ma htaꞈ control le yuˬ tiˍ g'aˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ kaˍ lo ponˬ tawˆ e g'a taˉ ve, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ awˬ lawn chi ve htaꞈ kaꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ co-e hti beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ pehˇ jaˇ le. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ ceh mehˆ chaw mawˇ kaꞈ beˬ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui chaw maˇ g'a paiˍ e tuˬ, chi ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'a suh tuˬ ve htaꞈ coˇ caˇ mehˍ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le. Ponˬ tawˆ e g'a ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ geh kaꞈ, htawnˍ hk'aw lo kaꞈ chaw uiˍ chaw mvuh ve chehˇ kuiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ chehˇ taˉ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 21 te leh awˬ hawˉ lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ yaꞈ nyi haꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ sheˍ le. Nawˬ hui awˬ paˇ lo kaꞈ nawˬ hui a beˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve htaꞈ coˇ caˇ hk'aˆ le. Chi hk'e le tawˍ daꞈ k'ai g'a tuˬ ve, ponˬ tawˆ e g'a tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a yuˬ ve yoˬ. Bon g'a lawˬ ve yoˬ. G'a coˇ caˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ leh hk'a gaˬ maˇ gaˬ tuˬ nawˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ beˬ laˇ chehˇ le. Liꞈ maˇ g'aw gaˇ tuˬ, phone k'ehˉ gaˇ ve nyi ma kaꞈ cawˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ k'o, liꞈ k'uˉ hpeuꞈ teh leh teˇ peuˬ nyi a shaˍ te k'o, nawˉ la k'o po htoˇ shehˍ k'aw hkui awˬ lawn liꞈ maˇ g'aw sheˍ le. Phone k'awꞈ k'ehˉ k'ai k'o a shehˍ a leh awˬ g'aˇ g'a hteꞈ g'a, teˇ ceuˬ nyi a k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ nyi gaˇ ve, chaw paˉ Facebook k'awꞈ nyi a, TikTok k'awꞈ nyi a gaˇ ve, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ nyi gaˇ k'o, liꞈ g'aw yaˇ maˇ cawˬ le. Shehˍ k'aw shehˍ ma mvuhˇ shawˉ tu la k'o zuhꞈ maˇ bvuhˆ, mawˇ la k'o liꞈ maˇ g'a k'o liꞈ maˇ henˇ gaˇ-o ve le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve pa taw leh, a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ တစိုက်မတ်မတ် le, uˉ tiˍ chehˇ hk'a dehꞈ te leh coˇ caˇ hk'aˆ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh coˇ caˇ sheˍ. Nawˬ hui htaꞈ dawˇ law jaˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo te leh venˇ hk'aw lo liꞈ ca henˇ la ve, awˬ pa awˬ e hpu shi peuˬ jaˇ. Venˇ hk'aw lo chehˇ leh liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pa awˬ e venˇ hk'aw ve awˬ htaiˍ g'aꞈ mi g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a hpeˆ dawˇ ve yoˬ. Hpu shi g'a peuˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ g'a ca ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o nawˬ hui hk'e le k'oˍ paiˍ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a henˇ cawˇ. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o wine k'oˆ ve chi hkiˆ saˇ jaˇ mehˍ le. Wine henˇ ve k'oˆ ve awˬ moˍ awˬ moˍ ngaˇ g'aˇ 10 g'aˇ hpoˆ leh liꞈ henˇ ve, ngaˬ hui maˇ g'a henˇ taˉ cawˇ. Awˬ lawn k'o hpu peuˬ jaˇ ve pa taw leh, a shu yawˇ hk'e coˇ caˇ leh g'aw ve le. Oˇ hk'e te g'aw leh tawˇ yuˬ leh liꞈ hpeꞈ ve le. G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh leh coˇ caˇ ve teˇ htaˇ maˇ hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ haꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Coˇ caˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ leh venˇ hk'aw lo liꞈ henˇ la ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ awˬ pon le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ awˬ pon le. Awˬ pa awˬ e hpu shi chi ma ma peuˬ hkanˍ leh ngaˬ hui htaꞈ venˇ hk'aw to hk'aw lo liꞈ henˇ tcuh laˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'a hkawehꞈ hpehꞈ tcuh piˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e dawˇ law ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a g'a te piˇ hk'aˆ le. Maˇ maw maw cuˇ yehˬ hoˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ na ponˬ, awˬ taˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ maˇ peuˬ sheˍ. Mvuhˇ guˇ yaˇ gaˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ naˍ riˍ htaꞈ yehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi taˍ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ sha ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve hk'e leh, haˍ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ yawˇ chi awˬ ponˬ tawˆ e g'a tuˬ ve coˇ caˇ leh hk'aw teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ taˍ ve shu nyi hk'aˇ suh g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te tcuh kaꞈ nehˇ naˍ loꞈ-e lo yaˇ dehꞈ k'oˆ ma hkawˇ k'o le, k'awꞈ hpfuhˆ nyi tuˬ maˇ loˍ htaˇ hk'a te coˇ caˇ te puiˉ jaˇ ce Yoˇsehꞈ ehˉ chi. Nawˬ ngaˬ hui a teˇ hpaˍ kanˉ tcuh a laˇ k'o, g'a k'awꞈ g'aꞈ nyi ve maˇ heˆ laˇ. Hkehˇ tsuhˇ k'oˆ lo hkehˇ tsuhˇ maˇ pawˆ ve, tsuhˇ awˬ tsuhˇ mawˬ tsuhˇ leh hpoˆ aˉ ve le, tsuhˇ leh hkehˇ teh kuiˬ maˇ gaˬ le. Hk'e k'o Yoˇsehꞈ chi oˇ hk'e maˇ heˆ ce, tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi tuˬ maˇ loˍ htaˇ hk'a te nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ la taˍ ve le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ henˇ yuˬ a le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ tcuh laˇ kaꞈ, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ te piˇ, yehˬ shiˆ tcuh laˇ ve laˇ, aˉ k'aꞈ yehˬ tsuhˇ tcuh laˇ ve laˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tcuh laˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ te le, hk'a dehꞈ te. Ngaˬ hui Liꞈ hpu htaˇ ngaˬ hui kaꞈ aˉ k'aꞈ yehˬ g'a tsuhˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a tsuhˇ ve, chaꞈ chiˆ ve te keu aˉ laˇ ve g'a toˆ baˬ ve g'a shiˆ baˬ ve, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ meuˇ kuiˬ yawˇ hkanˇ shaˉ naˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ kehˬ leh g'a te piˇ ve, စေတနာ paˍ paˍ le nyi ma pfuhˇ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te piˇ taˉ ve chi awˬ bon cawˬ jaˇ lawˬ le. Haꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma kanˉ te tcuh laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te le. Ngaˬ maˇ te gaˇ, ngaˬ ceh tiˉ tcuh laˇ ve taˇ dawˇ. Nawˬ awˬ pon awˬ hkawehˇ yeˇ yoˬ mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nawˇ taˍ le. Hk'e k'o Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ shuˍ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'a suh, maˇ ca zeꞈ, jawˇmawˇ maˇ geh leh G'uiˬsha mawˬ, G'uiˬsha maˇ mawˬ ve teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ cawˬ law mehˍ. ဘုရားသခင် မျက်ကွယ် မရှိဘူး. Hk'a peu-eˬ mawˬ chehˇ ve pa taw leh G'uiˬsha kawˆ jaˇ leh G'uiˬsha maˇ mawˬ ve teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi pa taw leh uiˍ la mvuh la taˍ ve, awˬ nu teˇ g'aˇ naˍ baꞈ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ shuˍ le k'o k'o, suhˉ jehˬ ve liꞈ 13 te leh g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍsonˍ awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍsonˍ paw la ve awˬ lawn suhˉ jehˬ ve liꞈ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'o, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ paw la ve k'o, chaꞈ chiˆ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ taˇ caˇ tcuh ceˇ. Hk'e k'o hk'e a, a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a dawˬ tuˬ le, uˉ hkehˇ mvuh kaꞈ maˇ g'a nuˆ piˇ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o G'uiˬsha chi teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ teh-oˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a ve k'o k'o, စည်းမျဉ်းစည်းကမ်း ဆောင်ရန် ရှောင်ရန် leh g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw, teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ pa awˬ e htaꞈ hto teh taˍ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, paw la leh uiˍ la leh, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve teˇ htaˇ Saˍsonˍ lehˬ le, ngaˬ hui ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, Deˍliˇlaˆ laꞈ hk'aw lo g'a suh taˉ ve hk'e le hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve, nawˬ ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve chi hk'awꞈ laˬ ve le ciˉ hto-a le. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui ve chaw le Hpiˇliˇtiˆ chaw, nawˬ leh Saˍsonˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve hk'awꞈ laˬ ve shiˍ k'o, nawˬ a laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ ve beˬ na tcuh ve yoˬ. Beˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'uiˬ kuiˬ-e ve law mehˍ hawˉ hk'a paˍ ci le. Saˍsonˍ kaꞈ Deˍliˇlaˆ geh kuiˬ-e ve yoˬ le. Hto piˇ-a ve awˬ leh meuˇ k'o, teˇ naꞈ htaˇ teˇ k'o maˇ hto law mehˍ, nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ maˇ hto piˇ le. Awˬ leh meuˇ ngeh leh ngeh leh te leh beˬ hkanˇ shoꞈ hkanˇ leh na piˇ-a ve teˇ htaˇ, hk'aˬ maˇ g'a leh hto piˇ-a ve, yawˇ ve awˬ g'aˇ lonˉ lehˬ chaw oˇ hk'e mawˬ ve, awˬ leh meuˇ a shaꞈ g'a shonˇ taˍ ve. A shu yawˇ ve va, aˬ htoꞈ ma le, oˇ ve hk'aw maˇ g'a k'a suh tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve awˬ lawn nyiˇ shehˆ law leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ gaˇ ve awˬ lawn hk'aw lo, awˬ lawn peu teˇ maˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ htaꞈ sheˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh yehˇ mehˍ. Shaˍ hteˇ lonˉ Bill Gates awˬ lawn htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ puiˉ jaˇ leh coˇ caˇ puiˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e taw taw liꞈ htaꞈ g'aw le k'o k'o, yawˇ yaˇ ehˉ htaˇ awˬ caˇ kuiˬ hpui lawˇ, awˬ mui caˇ kuiˬ awˬ hk'a tehꞈ liꞈ k'oˆ taˆ leh liꞈ g'aw ve ceˇ. Awˬ pa awˬ e awˬ hk'e awˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'a tehꞈ leh liꞈ taˇ g'aw k'oˆ caˍ caˍ kaꞈ gaˬ ve, chi hk'e taw taw liꞈ g'aw ve aꞈ ceuˬ ve le. Yuˇ yuˇ mvuhˇ mvuhˇ chi htaꞈ pa taw leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ la ve le, paw sha paˍ hpehꞈ la ve, heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ la g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve hpehꞈ gaˇ jaˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma htaꞈ suh suh meh meh လေ့လာသင်ယူနေသလဲ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ goˇ la-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ nyiˇ shehˆ ha pa chi, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Teˇ nyi teˇ nyi phone nyi leh peu-eˬ tuˬ laˇ. Mvuhˇ goˇ k'oꞈ-e leh awˬ pa awˬ e aꞈ toˇ chaˆ leh leuˉ leh g'a ga piˇ tuˬ laˇ. Liꞈ hpu heˇ yanˇ hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw k'oꞈ-e leh henˇ g'a-e laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ dawˇ law jaˇ chehˇ ve, venˇ hk'aw to hk'aw heˇ aˉ leh k'awꞈ la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ k'awꞈ la k'o dawˇ law jaˇ. Hk'e k'o venˇ hk'aw chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, nawˬ hui htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, nawˬ hui htaꞈ lehˬ chehˇ kuiˬ piˇ laˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te jawꞈ. Awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ sheˉ lai leh yehˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ tuˬ kaꞈ awˬ lawn uiˍ jaˇ shu ve hkawˇ le. Taˇ bawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, Kaˇlaˇ liꞈ henˇ ve, Koˇriˇyaˇ liꞈ, Hehˆ paˍ liꞈ htawˇ maˇ henˇ kaꞈ henˇ, awˬ leuˉ maˇ cawˬ hk'a dehꞈ henˇ keu taˍ le. Hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi oˉ k'oˍ nuˆ ve aꞈ ngaˬ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ shiˍ teˇ shiˍ nuˆ k'o meh ngaˇ hinˉ g'a piˇ law k'o ma le. Paˇ tcuhˆ teˇ k'awꞈ gehˇ a laˇ k'o k'awꞈ peu-eˬ law mehˍ le. Hpu k'awꞈ peu-eˬ a law. Hk'e k'o oˉ k'oˍ teˇ shiˍ nuˆ ve awˇ ngaˇ hinˉ g'a piˇ ve chaw, cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ nawˬ puiˉ a k'o lehˬ nawˬ awˬ maˇ meuꞈ-oˬ le. A hk'e le taˇ chehˇ baˬ hk'a dehꞈ heˆ le. Workshop teˇ hpaˍ lo kanˉ ca te jawˬ-e ve laˇ le, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ gu ve kanˉ laˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ heˆ doˆ a taꞈ teˇ nyi k'o loˍ la puiˉ a le. Yehˇ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la puiˉ pa taw hk'a dehꞈ heˆ keu taˍ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˇ tawˉ ve kaꞈ henˇ tuˬ loˍ jaˇ law le. Mawˇ ca tawˉ veuꞈ ve yaꞈ nyi, ngaˬ shawˍ a nyi k'o one set teˇ cuˬ g'a veuꞈ htaˇ chi teˇ shehˉ hpaˇ hpaˇ gaˬ la-oˬ law k'o ma, hpaˍ hpfuh tawˇ hpfuh ca shawˍ a k'o le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui biˬ dawˬ hk'aw keu a ve lehˬ awˬ chi shehˉ awˬ ha shehˉ hpfuh ve yoˬ. One set teˇ chi cuˬ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ ma k'ai heˆ le dawˇ a nyi le. Teˇ cuˬ ceh gaˬ k'o kaꞈ awˬ shehˉ k'ai ve a. Chi ma maˇ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ tawˉ puiˉ a k'o hkehˇ a law le. Yaꞈ nyi laꞈ meuˇ te ve aˉ hk'aw chehˇ a kaꞈ le, laꞈ meuˇ te k'o hpu baꞈ g'a ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon g'a caˇ ve, tanˇ ve luˬ ve hk'aw lo g'a te ve, awˬ bon cawˬ jaˇ. Tanˇ htaˇ k'o liꞈ g'aw, liꞈ g'aw bvuhꞈ a la k'o laꞈ meuˇ ehˉ te a le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ. Hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ a law le. Awˬ chiˇ awˬ paˆ te henˇ ve chi kaꞈ loˍ jaˇ law. Awˬ chiˇ maˇ te puiˉ k'o kaꞈ maˇ mehˍ law mehˍ le. Hk'e k'o mehˍ ve awˬ chiˇ te g'a tuˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ a law. Aˬ ma aˉ lehꞈ hk'aˇ jaˇ la ve le, aˉ lehꞈ hk'a biˇ hkaˆ keu ve, aˉ hpeꞈ hpeh jaˇ ve le. Hk'a hawehˍ maˇ hkawꞈ puiˉ ve le. Hk'awꞈ ve leh hk'awꞈ ve k'o hawˍ a le k'oˆ ve kaꞈ loˍ a law, awˬ chiˇ te kuiˬ awˬ hk'aw le. G'aw caˇ caˇ g'aw caˇ hu g'aw caˇ hawꞈ teˇ hpehꞈ la kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ le. Hk'e k'o hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ leh hk'awꞈ ve k'o meh mawꞈ k'aw leuˉ leh caˇ mehˍ a le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ chiˇ awˬ paˆ te ve kaꞈ henˇ tuˬ loˍ a law. Hk'e yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi henˇ cawˇ jaˇ ve teˇ maˬ chi kaꞈ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hkiˇ shawˍ ve teˍ danˇ chi kaꞈ hpu g'a hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ a law le. Awˬ hkiˇ shawˍ puiˉ k'o kaꞈ shu laꞈ k'awꞈ toˆ ve a le. Shawˍ piˇ ve laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw loˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˆ loˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkiˇ shawˍ piˇ ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon hpu loꞈ la hk'aˇ deˇ deˇ hpehꞈ chehˇ a law le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ keu a taꞈ le. Loˍ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ la htaˇ nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ nyi ma teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh le. Yaꞈ sheh Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ shuˍ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ to htaꞈ le maˇ k'a suh beˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ teˇ geh Hawˉ yehˬ lo caˍ laˇ ve htaꞈ maˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ tuˬ te taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, yaˇ miˇ haˉ hawˉ hk'aˆ paˍ chaw haˉ a shu yawˇ ve sheˍ liꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ a law. Yaꞈ nyi awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve mawˇ k'o ngaˬ hui chi haꞈ shaˉ a law k'oˆ ma le. Haꞈ shaˉ puiˉ a law. Awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve veuꞈ k'aˇ k'o hk'a dehꞈ teh ve, pawehˇ neˬ pawehˇ htaiˍ shu geh k'ai htaˇ veuꞈ tuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve hkuiˉ nu k'o hk'a dehꞈ htuiˍ shiˆ leh teh a ve le. Chi hk'e ve naˉ, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve k'o, chi hk'e ve hk'e awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ k'oˆ k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ teh, pehˆ lehˬ lehˬ dawˇ baˬ puiˉ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Aˉ nyi htaˇ k'o ngaˬ hui a htoꞈ ma awˬ nyi le. Valentine's Day ချစ်သူများနေ့, Facebook nyi a nyi, chocolate kaꞈ peh jaˇ mawˬ. Chocolate hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ca g'a leh naˍ, suhˉ ve teˇ venˇ aˉ g'a ve chaw kaꞈ cawˬ leh naˍ, chocolate teˇ diˬ aˉ g'a caˇ ve chaw kaꞈ cawˬ leh naˍ. Aˉ nyi htaˇ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ ha lehˬ jaˇ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ k'o awˬ miˇ ma laꞈ shawˍ piˇ ve, awˬ miˇ ma k'o awˬ hpawˇ laꞈ shawˍ piˇ ve, haꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw leh a shu aꞈ haꞈ k'o chi aꞈ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le aꞈ piˇ hpehꞈ ve awˬ nyi ngaˬ hui te taˉ peuˬ. Oˇ ve awˬ nyi aꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ha lehˬ taˉ leh hk'aˬ hk'e te nyi ma pawˆ le. Ngaˬ liꞈ henˇ htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ချစ်သူများနေ့ htaˇ yawˇ awˬ chawˇ aˉ paˍ ca shiˍ la leh k'ai ve yoˬ. K'awꞈ la leh poˬ htoˇ g'a beuꞈ g'uˇ gaˇ ve, aˉ poꞈ kaꞈ hk'a shuˉ vuiˬ vuiˬ aꞈ mawˬ. Htehˇ duˇ kaꞈ, yawˇ kaꞈ htehˇ duˇ naˆ ehˍ, chaw aˉ paˍ kaꞈ ha htawˇ naˆ ehˍ veuꞈ tcuh mawˬ. K'awꞈ la leh meh tiˍ tiˍ taˍ taˍ poˬ htoˇ yaꞈ nyi ချစ်သူများနေ့ ca shiˍ la leh venˇ hk'aw g'awˬ shiˍ caˍ laˇ leh shiˍ k'oˍ laˇ ve, teˇ hk'e kaꞈ mehˆ hpfuhˇ aꞈ maˇ boˆ nu laˇ k'o te k'o ma le. Yawˇ mehˆ oˇ hk'e le ve ca dawˇ law law k'o ma. ချစ်သူများနေ့ htaˇ fly kiss le, အနံ့လေး te peuˬ k'oˆ ve meh ca zuhꞈ maˆ maˆ teh ve law. Poˬ htoˇ chaw aˉ paˍ awˬ hk'e awˬ ca k'awꞈ shiˍ la leh g'awˬ shiˍ guiˇ piˇ leh g'awˬ shiˍ caˍ piˇ leh aˬ saˍ awˬ ca shiˍ k'oˍ laˇ ve, dawˇ a ve maˇ biˇ leh beuꞈ g'uˇ law k'o ma le. Oˇ hk'e le ve aˉ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ ca cawˬ leh naˍ k'oˆ gaˇ ve le, aˉ nyi ချစ်သူများနေ့ le. Awˬ hpfuhˇ teh daꞈ ve, chaw aˉ paˍ chaw yaˇ miˇ haˉ ehˉ maˇ htawˇ haˉ, haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ca shiˍ la leh hk'a dehꞈ caˍ piˇ ve, hk'a dehꞈ shiˍ k'oˍ la ve le. Hk'e k'o nehˉ maˇ awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve aꞈ ha lehˬ tuˬ loˍ a meh le. Teˇ hk'e maˇ boˆ nu laˇ ve taˇ beuꞈ g'uˇ hk'a k'oˆ gaˇ ve le. Ha lehˬ leh awˬ hk'e a yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve le. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh leh G'uiˬsha ve awˬ to hpehꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hkiˆ saˇ chehˇ ve tawˇ teˇ maˬ cawˬ mehˍ. Friend with benefits k'oˆ ve ceˇ. Friend with benefits. A htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui na g'a tuˬ ve g'a k'oˆ k'o le, အကျိုးတူပူးပေါင်း ve ceˇ. Nawˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ shuˍ daꞈ leh pawˇ daꞈ leh te ve, teˇ geh te toˇ ve yoˬ, teˇ geh k'ai ve yoˬ, teˇ geh caˇ ve, teˇ geh zuhꞈ ve yoˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ kaꞈ teˇ geh te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ co-e hpehꞈ la chehˇ law. Chi ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon a ciˉ kaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ k'o k'awꞈ baˬ leh teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ nyi chi ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve အသိုင်းအဝိုင်း Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kuˬ hkehˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ law. Shiˍ daꞈ toˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceh awˬ ceh te toˇ ve yoˬ. Nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ la k'o baˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a taˍ k'ai g'a tuˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a teh mehˍ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ le, awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'o, teˇ ceuˬ le le chi awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw leh ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ chehˇ ve nawˬ hui ve yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh tuˬ, nawˬ ve awˬ to aꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ maˇ teh k'o lehˬ shu maˇ teh laˇ-oˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve nawˬ awˬ to awˬ hpfuhˇ g'a teh ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ daꞈ daꞈ kehˬ kehˬ hpehꞈ tcuh sheˍ le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ g'aw k'ai taˉ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve tehꞈ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ pa taw leh, nawˬ hui aꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ g'a te ve ceˇ. K'oˆ pehˆ yaw pehˆ le htaꞈ pehˆ laˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le. Oˇ hk'e a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Shu maˇ g'a htaꞈ pehˆ tuˬ, shu maˇ g'a k'oˆ pehˆ tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve shaˍ tiꞈ te ceˇ. Naˍ mvuhˇ naˍ taweh yaw baˬ puiˉ jaˇ teˇ hpaˍ le. Na sha hkawehˇ k'oˆ leh g'awˬ yaw baˬ laˇ k'o na haˍ jaˇ le. Na haˍ jaˇ. Hk'e k'o nawˬ tawˇ yaw ve chi nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ leꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, tawˇ yaw ve shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ, kanˉ te ve kaꞈ, kanˉ te ve kaꞈ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ. tawˇ maˇ maˇ taˇ yaw, kanˉ maˇ maˇ te ve chaw, chi ve lehˬ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve yonˍ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo le, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve teˇ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui ve aꞈ kanˇ taˆ yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ a shaꞈ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo co ca leh daꞈ kehˬ piˇ. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ tehꞈ le, g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma te tuˬ le. အချိန်ကို တန်ဖိုးရှိစွာ သုံးပါ။ Yaꞈ nyi ngaˬ hui cheuˬ jaˇ ve liꞈ hpu shehˍ hpaˇ lehˬ, sin ko ve yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ceˇ, awˬ yanˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te shawˍ nyi tehˆ nyi tuˬ yawˇ k'oˆ laˇ taˍ le k'o k'o, teˇ hk'awꞈ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, liꞈ ce ve cuˇ yehˬ yaˇ na nyi hk'aˆ ceˇ. Teˇ hk'awꞈ k'oˆ ve liꞈ henˇ ve hpfuhˇ hk'aˬ ma peuˬ le. A shaꞈ kaꞈ uiˍ la ve hpfuhˇ kaꞈ peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ maˇ awˍ-e. Liꞈ maˇ awˍ k'o, neˉ hk'awꞈ g'a k'awꞈ henˇ ve, hpfuhˇ g'a k'awꞈ peuˬ hkanˍ ve le. K'awꞈ hpfuhˆ henˇ gaˇ kaꞈ maˇ g'a-o, teˇ hk'awꞈ ce-oˬ ve pa taw leh. Hk'e k'o, teˇ hk'awꞈ ve awˬ hpfuhˇ shiˍ gaˇ k'o, liꞈ ce ve cuˇ yehˬ yaˇ htaꞈ na nyi sheˍ ceˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ liꞈ maˇ ce tuˬ, coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ tanˇ hk'a dehꞈ awˍ k'ai tuˬ le. Hk'a dehꞈ coˇ caˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ aꞈ cuˇ leh le G'uiˬsha ve a loˍ, nawˬ ve chehˇ kuiˬ hk'aˆ lawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te piˇ-a veuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh awˬ g'euˆ paw piˇ-a veuˬ. Hk'aw teˇ hk'aˇ g'a chehˇ k'ai-a piˇ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, nawˬ ve sheˍ liꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi ma shaˍ g'a tiꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ g'uˇ suhˍ lo, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon, a hkaw anˇ yaˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh te ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve g'a g'a nu kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon a hkaw anˇ yaˇ g'a chehˇ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'a kaˇ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a suh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ lawˉ peu chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ co-e lehˬ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce loꞈ-e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ peuˬ ve nawˬ haꞈ ve tcuh yaˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh yawˇ kanˉ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ geh lo G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, shaˉ tsuhˇ ve a naˍ htaꞈ pa taw leh maˇ chehˇ sha ve teˇ hkui teˇ hkui g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ yaˇ paˍ ehˉ geh chehˇ leh ka piˇ sheˍ. Haꞈ haꞈ k'awꞈ chehˇ sha la g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ shaˉ la maˇ hui ve yehˬ k'a kanˉ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ peuꞈ taˇ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˇ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'a hpaw toˇ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ nawˬ chehˇ leh ka piˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ chi ve htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve k'o, haꞈ haꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Haꞈ pehˇ uiˍ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo a ga chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh, ceˇ caˬ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a leh chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, committee wen teˇ g'aˇ le le hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, ceˇ caˬ yaˇ yehˬ k'a yehˬ g'oꞈ teˇ maˬ le le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ leh Kanˉ g'a te chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ piˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shu daꞈ ve kanˉ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Maˇ shu daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ hk'a dehꞈ coˇ caˇ te g'a ve, coˇ caˇ te g'a leh nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'a taˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh puiˉ ve yehˬ g'oꞈ teˇ maˬ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn peuˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a gaˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi shaꞈ cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ teˇ hpaˍ liꞈ g'a hpeꞈ peuˬ leh g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo hk'a leh g'aˇ jehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ nu ve liꞈ teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ laˇ law laˇ sheˍ. Chi shaꞈ cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chehˇ ha na gawˬ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ chi shaꞈ cawˬ sha piˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a bon lawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ lehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ g'a jiˇ loꞈ la gaˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ nawˬ chehˇ leh ka piˇ sheˍ. Yawˇ hui ve nyi ma hk'aˬ teˇ kaˬ lo g'a chehˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la gaˇ puiˉ ve nyi ma teˇ hpaˍ yawˇ geh lo keu piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a bon lawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh nawˬ ve kanˉ hk'aw lo g'a ga chehˇ a laˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Leuˉ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a bon lawˬ ve yoˬ. Ha pehˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ puiˉ taˍ ceuˬ taˍ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon g'a ga chehˇ a taˉ laˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon nawˬ shiˉ naꞈ laˇ sheˍ. G'a te k'ai taˍ peuˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la gaˬ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve 23 nyi ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ teˇ hpaˍ liꞈ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ hpeꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh g'a hpeꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ htaˇ liꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a hpeꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ bawehˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ leh ka piˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a ce loꞈ e tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ leh ka piˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a bon lawˬ ve yoˬ. Ha pehˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha, yaꞈ puiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a chehˇ a k'ai taˍ ve g'a te k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a e g'a nu kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ baˬ la leh, naˬ nyi teˇ shiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a jiˇ loꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kuiˬ teˇ kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ le bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma mvuhˇ raˬ htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ ma lehˬ le cheuˬ jaˇ ve shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paˍ vehˉ Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htawˇ kaꞈ le yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ geh lo liꞈ henˇ leh tawˆ la taˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ le maˇ taˇ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ taˇ le k'ai kuiˬ cawˬ ve yawˇ teˇ kaˬ teˇ kaˬ teˇ kaˬ le g'a k'ai toˇ ve a pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ lehˬ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o hk'a leh ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ le, awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ chaw 12 g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ paˉ lo taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ geh teˇ geh teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o le bon yehˬ hk'a gaˬ laˬ laˇ tuˬ yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, hk'e k'o Liꞈ hpu henˇ yanˇ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, bon yehˬ lo gaˬ la laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu henˇ yanˇ teˇ hpaˍ le KRBBS Liꞈ hpu henˇ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ k'ai laˇ sheˍ. Bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ ve leh bon lawˬ chehˇ a ve htaꞈ shaˍ laꞈ ma naˍ htiˇ shehˍ k'ai laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ yanˇ chi awˬ hk'a leh awˬ 3 naˍ riˍ juˇ lo dawˆ ve le. 3 naˍ riˍ juˇ lo dawˆ ve htaꞈ pa taw leh awˬ paˇ awˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o haˆ haˆ laˬ laˇ leh le haˆ haˆ g'a taˍ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ a ciˉ co caˇ laˇ sheˍ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ hk'e k'o 3 naˍ riˍ hkawehˇ k'o taˍ g'a cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ leuˉ paˉ htehꞈ le 40 hpaˆ htehꞈ g'a k'awꞈ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui peuˬ ve bon lawˬ k'o peuˬ ve peuˬ ve k'aꞈ hk'awꞈ nawˉ le ve le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui bon yehˬ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e k'o chaw paˉ oˇ paˉ lo laˬ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ kaˇ leh jehˇ a laˇ awˬ k'o, chaw guiˇ toˆ e ve oˇ guiˇ toˆ e ve, chaw vuiˬ caˇ toˆ ve oˇ vuiˬ caˇ toˆ ve taˇ te loˬ. Teˇ pawˆ tiˉ bon yehˬ hk'aw haˉ loꞈ la loˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui loꞈ la g'a htaˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve taˍ k'ai g'a ve htaꞈ pa taw leh, gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ baˬ awˬ hpawˇ lo chehˇ leh liꞈ guiˇ ve teˇ hpaˍ taˇ te chehˇ loˬ. Bon yehˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ loꞈ la laˇ loˬ k'oˆ leh le, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o kaꞈ ngaˬ hui shehˆ naˍ riˍ hkawehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ g'a taˍ k'ai tuˬ awˬ pon coˇ caˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve shaˍ laꞈ ma htaꞈ maˇ k'oˆ g'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le leh shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Gaˬ la leh bon lawˬ k'oˍ pui laˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ, kaꞈ mvuhˇ liꞈ teˇ maˬ k'a taˇ tuˬ kaꞈ mvuhˇ liꞈ naˍ baꞈ 391. Taˇ bon hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh tuˬ leh k'a sheˍ. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.